Ngesenzo sethu. Haleluya. Kule generation ithi uYesu ayisekho into ekuthiwa intsindiso, kodwa sizama sithi khona lento. Haleluya. Ungawulibali umsebenzi wezandla zakho. Yini uNkulunkulu ungasilibali? Ungasilibali. Ngoba ubeke salityalwa nguwe Thixo. Sawuphelela endleleni. No, ndingayintoni madoda uphindele ezimokolweni endandizihamba? Ndingayintoni uphindela kwilanguage endandiyithetha? Andifuni bazalwane, andifuni. Ingako ndikhwezela, cause andifuni. Ubomi ebendibuphila bupainful, ubomi bokufa. Ingako ndinam ndinalo mthandazo, ndithi ungawulibali umsebenzi wezandla zakho. Yini Nkosi ungandilibali sendikhona endlini yakho? Haleluya. Ungandilibali Nkosi sendikhonza iminyaka emingaka. Ungandilibali Nkosi sendithe ndisindisiwe ebantwini. Ungandilibali Nkosi sendithe ndizakulandela Msindisi. Ndade ndalomhlabelelo ndathi wena owachitha igazi. Ndade ndathi noma bonke bekudela, ndathi mna ndizakulandela. Ungandilibali Nkosi, ungandilibali. Into ongafuni ulityalwa bazalwane uyakhwezela. Into emkhumbuzayo uNkulunkulu ukukhwezela. Haleluya, haleluya. Nami nditsho, I declare ukuthi uzawugqiba umsebenzi xa wena ukhwezela awuqalileyo, ngoba soze, my God, awugqibe xa ungakhwezeli. Noba uSathana ehlasela, kodwa uyawugqiba kwabakhwezelayo, uyawugqiba kwabazidalulayo, uyawugqiba kwabazithobayo bathi uNkulunkulu asilutho ngaphandle kwakho. NjengoDavide, uDavide uthi andilutho Nkosi, ungawulibali umsebenzi wezandla zakho. Uthi ungawulibali lo mntu weak, uathalala undim. Ungawulibali umsebenzi wezandla zakho.